Good morning, teacher and classmate. We are Group 5, and the members are Darling Manriquez, Marcia Pino, and Juan Pablo Vera. And today we are going to present our mural, Where Are My Forest and My Sky? The objective of our project is to investigate and inform society about deforestation and light pollution, to raise awareness through the elaboration of a mural calligram of the subject. Our group chose to work on two environmental issues, which are deforestation and light pollution. En nuestra investigación pudimos darnos cuenta de lo invasiva que es la llegada de la civilización a un lugar despoblado y los efectos que produce con su tecnología en el medio ambiente, tanto en el aspecto de la tala de árboles como en el efecto que produce la luminaria artificial, ya que afecta directamente a nuestra flora y fauna e indirectamente a nuestra propia calidad de vida. Para el proceso de traducir el poema, nuestro grupo utilizó la aplicación de GapRing Dictionary y la aplicación antes mencionada nos resultó muy amigable y útil para conseguir la traducción al inglés de nuestro poema. ¿Dónde están mis bosques y mi cielo? Recuerdo que en mi infancia, cuando volví a mi hogar, disfrutaba la fragancia de las flores del lugar. Al mirar a mi alrededor, solo veo la ciudad. ¿Cómo olvidar lo acogedor que era el pino y el peral? Con sus sombras me cubrieron, con sus ramas me abrazaron. Hoy que ya no soy un niño, aparatos tecnológicos los reemplazaron. Ya no veo el verde bosque, ya no miro el alto cielo. Hoy recuerdo con nostalgia las historias de mi abuelo. Con el paso de los años, las estrellas se apagaron. Ya no alumbraban mi pueblito, los faroles y focos llegaron. Se talaron muchos bosques, se construyeron las ciudades. Nuestra fauna huye triste, desquitaron sus hogares. Las ciudades ya llegaron, con sus edificios y su acero. Me apagaron la alegría, ya no veo el mar del cielo. Where are my forests and my sky? I remember that in my childhood, when I returned home, enjoyed the fragrance of the flower of the place. Looking around, I only see the city. How to forget the cozy, which was the pine and pear tree. With their shadows they covered me, with their branches they bathed me. Today that I am no longer a child, the technological device replaces them. I no longer see the green forest. I no longer look at the high sky. Today I remember with nostalgia my grandfather's story. Over the years, the stars went out. They no longer illuminate my little town. The lanterns and spooky arrival. Many forests with good town. Cities with wind. Our fauna flees sadly. They look away their homes. Cities have already arrived. With this building at its steel. They extinguished my joy. I no longer see the sea of heaven. Para la elaboración de nuestro poema nos costó mucho llegar a darle una estructura convincente, ya que aunque sabíamos de qué queríamos que tratara no llegábamos a un acuerdo de cómo ordenar las ideas. Para estos, revisamos algunos poemas en la red a modo de inspiración. Finalmente, para conseguirlo, comenzamos a jugar con las palabras y a buscar rimas con algunas ideas que se nos viniera a la cabeza hasta que logramos nuestro producto final. El entorno del muro que yo escogí es un lugar que no atrae mucho la atención, ya que le falta color y vida, a pesar de ser de la costanera de San Sebastián, donde por la misma vereda no hay ningún tipo de edificio, y por la vereda de enfrente hay casas de veraneo. Este es un lugar por donde transita un buen número de turistas por encontrarse en la playa. Considero que este es un espacio público por el cual transita muchos turistas y también gente residente del balneario. Personalmente, siempre lo he considerado un lugar un poco aburrido,
Creo que le falta color, vida y alegría. Pienso que el lugar puede ser más atractivo dándole un toque de magia con un mural que sea llamativo y a la vez cree conciencia medioambiental a todo el que transite por ahí. El entorno que he escogido es un lugar donde van los deportistas, tiene una gran vista hacia el mar, se encuentra al término de la terraza de Playa Chica. La razón por la cual haya escogido el lugar es porque las personas muy seguidos van. Ese lugar es para realizar la actividad de skate a una bella vista cerca de la playa de los hippies. Realmente lo escogí porque me gusta el deporte, ya que es un lugar muy visitado. Lo ideal sería que vieran nuestro trabajo ahí. Como grupo consideramos que después de elaborar nuestro mural, caligrama, hemos conseguido el objetivo que nos propusimos al iniciar nuestro proyecto, ya que quedó muy llamativo y tanto el fondo del paisaje como el poema en el caligrama tienen directa relación con la temática que nos propusimos abarcar, por lo que es atractivo al observador y crea conciencia ecológica. Los aspectos positivos del trabajo serían hacer conciencia ecológica en las personas que lo vean, crear un ambiente más amigable al entorno del lugar, deja una bonita imagen para los turistas al embellecer los muros. Para nosotros, los aspectos negativos serían que no llegaría la totalidad de gente a la cual queremos llegar y que al estar expuesto en la vía pública puede llegar a cualquier antisocial a estropearlo. Primero que todo, lo que queremos conseguir con los colores de nuestro mural es llamar la atención del espectador, y como ya mencionamos antes, la idea principal es provocar conciencia en el daño que se le está haciendo a nuestro medio ambiente con la deforestación y la contaminación lumínica. Este es nuestro mural caligrama, con las temáticas medioambientales elegidas por el grupo, que son deforestación y contaminación lumínica. Espero les guste el resultado final de nuestro trabajo. Muchas gracias por su atención. Bye.